Leikurinn á Laugardalsvelli enda mikið undir. Stundum talaði 50 milljóna króna leikinn. Eins og gera mátti ráð fyrir voru liðin ekki opna sig til að byrja með. Keflavík ívið sterkari og fekk Ásgeir Helgi Orrason frábært færi fyrir Keflvíkinga 10 mínútum fyrir lok fyrri hálfleiks. En Jökull Andrésson varði meistaralega í marki Afturheldingar. Staðan því eftir fyrri hálfleikinn markalaus 0-0. En meiðsli að setja strik í reikningin hjá Keflavík. Sami Kamel var að fara velli í fyrri hálfleik. Leikurinn í jafnvægi í síðari hálfleiknum að fá færi. En það voru mótsvellingar sem skoruðu á 78. mínútu. Arnór Gauti með skotið og Sigurpáll Melberg Pálsson fylgdi vel á eftir og skoraði fyrir Afturheldingu. Ekki voru fleiri mörk skoruð í leiknum og tryggði Afturhelding sér upp í bestu deildina í dag. Í fyrsta skipti í sögu félagsins. Fögnuðurinn gríðarlegur eftir leik, hjá leikmönnum liðsins og ekki síður upp í stúku. Ég bara hágreiti leikslok, bara þetta svo mikið vinna sem búin að vera í þetta svo mikið af fólki og sjá þetta. Þetta bara algjört fucking rúk, þetta bara geðveikt. Þetta búið að vera bara löng og ströng ganga. Afturhelding knattspyrnudeildin 50 ára en fyrir 25 ára með liði næstu deild og svo tröppugangur og svo mikið af fólki sem á svo mikið rós skilið og þessi strákar geggjaðir allt teimi í kringum þetta. Þetta bara, þetta rosalega.